Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Dong Mukak Police Station ke parlo korkantia dolongalong ahir ingtang rakpen truck kachingkoy. Komantuar ni dong munira tum kachingkoy puni thang chepu thekthi. Pini arkoya chiklo ni phai kepar ni Dong Mukak Police Station ke parlo korkantia dolongalong ahir ingtang rakpen truck kachingkoy cheparle phaklo. Bang swa truck registration number AS02E5822 manjapen kiwang bomahu driver bang menmen ame kamik iya joksi ahir ingtang rakpen chingkoy bublo. Bang swa truck Morigaon ansi paliji pusi driver bang than pachini dun. Lapen bang swa truck driver amen laki Jia Rehman Ali Apomen Sultan Ali Arong Goroi Mari Lapen non amat ki Dong Mukak Police Station atumpensi bangso kachingkoy truck chapari deng ponlo. Puluni pen bidor sing terang report Karbi Anglong News Channel. Jengkha cases Joan Committee hin pen lamklar chipipon. Nijang Karbi Anglong ke parlo lakha troxy Kopili constituency arlo Chengbong Lang Cebu Cultural Complex along Jengkha cases Joan Committee hin pen lamklar chipipon. Arkoya chiklo ni phai cap ningkan surihinira ingkoy rapliar ni putho Jengkha cases Joan Jonel Committee hin pen lamklar chipipon alamthi kedam tang arni arkoy chiklo ni phai ser cap ningkan surihinira ingkoy rapliar ni Perang ketum kahumri damahu dihin kiri karlan maipu don sing tiso lapen Jengkha cases Jonel Committee Kongchun bang sar igrong par atumpen lakha troxy Kopili constituency MSC Pawan Kumar Rai lapen VDC chairman Baburam Rong par atumaphan ningkang samse chepaklang ponalong News First Karbi Anglong portal news along bangketom chairman atum Amen, Irrigation Board Chairman Don Singh Dera, Forest Board Chairman Sarthek Ramsa, Lapen Jengkha Municipal Board Chairman Sarmen Phangcho Atum Amen, Keklang Ajok Puthot, Jengkha KCS Jonel Committee Ahinpen Ning Duglo. Non kevangji arkoy ni phai krehini pen kreser kep di phutara lang solong ingdeng phokep Karbi riso nimso rong aje sertalin kar chualong MSC Pawan Kumar Rai lapen VDC chairman Baburam Rong par atum thangna jutangalong kachirap dunde ajo Jengkha cases Jonel Committee ahinpen ningduk chepaklang lapen puthot pherangke amai ke phapon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan chuning report Jengkha cases Jonaphan dihinamu nangki PG aphan towar cholang dinglo pusi ningche pon Jengkha cases Jonel Committee hinpen Kheruni pen Kamsing Dera report Karbi Anglong News Channel. Tadi sirket helan ke bitun pen non sertalin tarlang solong KYF kepadu ponji solong kidun kasisi kacedang along nang kahunggi along ilitung hawaramai Jengkha cases Jun selamat Jengkha hawaramai pen lam thike chepaklang dunalong ningdu ke chepaklang dunalong nilitum bahini bang puapan ningdu ke chepaklang alam nilitum ningye dunlo bahini bang pula hello 7 number Kopili constituency MEC Pawan Kumar lapen 7 number Kopili constituency BDC chairman Baburam Rongphar alang litung nilitum maphan nangka humri mati litum ake dorde ake poke mati litum ake sung ake boy hai hui seta nangka humri de aputha lapen nilitum hawaramai pen sitami nilitum alang litum bahine bang phan long sitami kaje tongi aphan apen birja kache ap bangke litum apurun sitami do penalang litum banghini Pawan Kumar apen Baburam Rongphar laba hini bang pu bangke nilitum han response nang pipe mate RD nang pipe soba lam thi bosin nilitum lam thi jepak lang dunlo tan news fast portal news solong ke klan bangke Don Singh Dera akhai Don Singh Dera board chairman irrigation board chairman lapen Sarthek Ramsa forest board chairman lapen Sarsing Phangcho municipal board Jengkha chairman alang litum amen keklang kondet bangga nilitum tami
ning duk cipak lang lo ning oil lo apen lam klar uthot ka cipi tunang kok bangke alang li tumamen makin li kupon long li kita uthot pini amai pen sita kadang ke amai long pen sita lam klar mate news fast kelang karbi solang do rat mate apa bang karbi yang lo pan ang tanah karbi mate lam news fast kelang arar tumpan isilam klar ki cipi kan tum mate lam klar cipi nang kok kon lahelo alang li tum mapan bangke li tum kupon long li lapen alang li tum bangke ke hai nonsin dera sidame KCS jengkha jun sa fan bangke alang li landowner apen kapre kabar sai kapre itum hawar risur rong aje hustame alang li president ke man hustame do alang li secretary ke man hustame do reception committee mate alang li finance convener ke man apun hustame alang li do alang li khe jutang fan alang li claim bangku lapen Sarsing hangcu municipal board jengka chairman sitami alang li sitami kedamtang hustami alang li finance convener la benon la indeng kokep sertalin kat talon maksud jengka hawar amai bengke dunia long sitami alang li ke dihin mate takap mahakiri mate finance convener iglo kasi alang li tum bangke cerap situ kabe polang keklang bangke ninduk cepak lang porlo kasi news fast kelang bangku tina bangku pansame isi dia ka chohang ason bangke mate isi lamkar ke cipi kan tung bangke alang li tung amen bangke dil tung nakimi alang li tung nak hombi hut bang dil tung bangke kudunong li nasi la klardak pen ningje lo si alang li tung apana amen ke klang bangke ningdu lo pen puthot li tung tidik li tung jengka hawaramai pen ani tukang tung bangke ini le thot samil tung roji li tung public constituency MSC Pawan Kumar lapen baburam nong phar BDC chairman alang litum nang abangke thangnar nang kahumbi ave thangnar kerap nang apa jir ave thangnar bistar nang kace ap ave nasila bangke nilitum alang litum phan sodak pen la bahine bang ko pha Pawan Kumar pen baburam nong phar phan bangke sodak pen nilitum hawaramai pen pinrem pon Dolamara PWD office asai hemalong thubia hem paplang de Sonsi Dua Barguri Lakhain Kora Trok constituency ke parlo Dolamara along Basagaw Men Phangcho arong along PWD office Biponlo Setami Nona Banke Radatu Manghu edlo Athema PWD office pule Ningkan Isibak dolo thubi mate peri kechok atum office pamande Lasi Radatum ke PWD office ma dhubi atum kedo ahema pusi Rad Kamanghu dokoklo Lasi non isi ning dukabangke Dolamara PWD office along PWD engineer Bodho Teron setami office along kachewangwe ongsi PWD office along dhubia hem paplangdiat ma pumui milo jongsi chewang lepute lahai theklong chima puta radatum chethan sailo Lapen ke PWD office along kedovek nangchi apot dodesi IB alongsi office paplang ronglo Lasi lapuson ke manghu milo lapen Dolamara PWD office lake rongjang phong PWD atowara dung hetlo lapen arniwangta radatum kiram kewang theklonglo office ahemalong jongsi arlo somar pin somar ape risi te hetlo office ahem arlo kiluji anta athaya vi setlo lasi hadak PWD office along voreng our side ke claim mate achokumar atumta ningduk piklo pusi pherang ke thengno lamthe chepaklangdun Lapen ke lapucho komara tumta abatai batai lo kipu setame ke thana lam kroi kre pusi pherang ke thengno klardak pen nang chethandun tangte pherang ke thengno kaning jelam arjuponik sinang Dua Barguri pen Edverson Crew report Karbi Anglong News Channel sir pinyal phanakar juji galalo nang tomla dak PWD office along je rara tum pisna kisumala tum rong so tum mane rata so tum bang mathalo je PWD office ma marang te dak dhubi loma piloma po kai kita medak kalong peri ni kan sibak dolo ke telok selabang so puthak nang di ethebet thanik tha aprang si akiro pilo na tom Karbi Anglong News pai pani tom long na ke humai po kasi suri hanam hejumi na tum long pe dona ahok lo ningduk minialam lo ni tum dak PWD office pusi ni tum chipulo dai sining do lam na ngela lo ni tum dak chukumar tum do family hini atum do lasi labang ya lang litum kachimat hat he joy ni pensi dak puson peri hai husitami kite do koklo la so ponili na tum
เป็นร้านนู้นสตามีเดียจะหางล้อสตามีนี่ตุ้มดักงั้นเราฟิสตัฟผมตัดดูเราเป็นนี่ตุ้มเป็นที่ที่ดิ่งตัดดูแล้วมีเส้นเป็นนี่ตุ้มเราบางโซฟิสสตามีกิรันปนจิพันบริโภเราเป็นอันปานนั้นมีองค์ดุงอลามนายตุ้มชินีพันนี่ตุ้มเป็นกี่หอยตุ้มดูแล้วอะไรนี่ตุ้มเป็นเลยนายตุ้มลำที่จัดจูปอนแอนปอนโปรเตอันเซอลามสตามีนั่นตุ้มชินีปอนอีกคนลา nang le pia bangun ni dak ho ar puke Ini ada LDA system. okay thank you sir Kasih klaim pon. Ja. Dai huri kudam sinar pen rongbong khat keram kewang atowar black topping selampon bomlo. Ar koini phai keparni ningkan suri hinira inkorapli lakhain kora trok dua barguri MSC constituency angkang dai huri pen rongbong khat atowar black topping selampon bomlo. Labang sotowar ka selampon kecheng lake kedam tang December 6 2023 aningkan pensi labang sotowar pangcheng ponlo. Lapen Longlea kam ke 6 km half 6.30 an ke plengtanglo. Lapen ke San Gravel ke thokabang ke 800 meters an thokpon lopusi muhuri rotan bora pen phirang ke thengno thanpon. Lapen ke all total black topping ka selam ponchi laki 8 kilometers ando. Lapen ke thang ka siksak awe pulote 6 man angbong pensi patang pon eji puta muhuri rotan bora pen phirang ke thengno thanpon thu. Lapen lapu Jameson terang pen pherang ke theino kaning Japon ke PWD department SO engineer adumta nang chelang lepin puta ning Japon. Lapen ke Assam legislative deputy speaker Dr Numal Momin MSc election ahut kaning Japon ke Hema Maluniang omkenaya son thotsi dai huri kudam sinar arong pen rongbong khat atowar nang selampi ponji pusi kaning Japon. Lasi Dr Numal Momin pining anke amithang alam chak chepa pleng ponlo puta dua bargri MSc constituency senior leadership Jameson terang pen phirang kya thengnu ning Japon la pen jongsi labang so towar nang papleng pidet pulote election ahut ke campaign wangteng aita nang nilo nili tumamatsi campaign pilapo lapen ke vota joklapo puta ning Japon. Lapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr Numal Momin apha nili personal WhatsApp alongta nili message piponsi pining anke labang soatowar ke chunpon poputa Jameson terang pen phirang ke thengno ningje pontu. Lapen labang so contractor men lake gurin chityasi klempon nonamat ke mesen lang puta ningje pon rinti. Lapen local MSc mate education EM Richard Tokbia phanta churolo lapuson rat kiduki sungalong nang chirap nang chitodun thekapot puta duabar guri MSc constituency angkang senior leadership Jameson terang pen churopon duabar guri pen Everson crew report Karbiang Long News Channel. तुमका चीनी तो ना तेंगे PWD SDO इंजीनियर SOSA तो नॉन पुगाली आए तो मान के सरकार काले निका नंग थी मैं मथेक लोंग ले जोंग से नीली लाम विसा से नीली पचु बाइनंग नापुते लारात पंता जीता में नीली दुंग है लालू केली दालो मैं हाई कांबरा रोंग पिता दो नजी नंपुता में SDO इंजीनियर SOSA तुम थेक लोग ले ला nasi alang ni tuम के ना अंता इनु तना चेकलांग केलांग नाना तो दे ने नाना तो जिपत्तु या दे nasi alang ni tuम के तुम चेंग तिचिनिया तेंग ता दायित्व लो तवार में से नहीं पुरते alang ni तुम maniwang ta wang नहीं नंग चेला नहीं kali puta alang ni तुम से एडवाइस पिन देखते पुते li तुम के टेक्निकल अमनी चली टेक्निक अबे तुम के जियो तक इंजीनियर ता kali जियो तुम इंजीनियर तो वांग नते आई तुम आइडिया पिदन टेक्निकल पिदन बोलते लासवाली आंसर से कि क्लेम पन परमिशन जी मानते lagi क्लेम परमिशन ते lasting muncul popusi nilihin pen ke cuni rikang tu lasi laso putak nili te tini lasi ninje colo kardom la bangso aprang than thi aprang si na tum la dwarbaguri pherangke abitung aphan akhiro pipar piglo ima pulong te na tum la bangso mithang atowar la pen mithang amoy arbung lu pukamatha pen na tum kang la bangso kamatha pen ke bang pona tum phanili ninga klong pen na tum phana kardom pilo kardom la bangso la ma puthak nangli tum cardio puthak la bangso engineer la pen SA la pen kado be tum wang be ma ni nonamat thekdun long alang la pen singkidun long alang tum wang lo tai minister men ni li chetong long le lang la si
ระวังโซอัลลีเกวานะปวดบังตาเมนิลีจัสเมออากิรูปีปาร์ปิกโลเทเกกดำตังดรมูมินอลังลีระวังโซลัมจาเต็งเป็นระดังนังเกเคลมละเป็นระวังโซนอนระวังโซนังเกเคลมจอลีเปตังไปมียี่พันสามเมดรมูมินสารพันสามเมชูดิงรีโลอันทุเซเกเคลมปามียี่พันยงสิระวังโซอัลลียงสิมิเซนปตังเท็กเซอร์ปุโลตังเตอลังลีพันเกอลังลีเมทังเกบูทังเตไอนังเนกุสินิลีมาทาโลละเป็นโซนักแท็กซี่ละดักกะชรับดุน local leader tum anstame labang solong kadok we chirap chitudun pen na yi hala kadok we tum la puson chi pu pen pen nutin same mithang atowar la pen mithang kai ki same joy ke joy wara phan pu ba putin tame ning ki mi pen ma thadun ra chilang dun rin ti lo te mi sen pu sinili ning thelo la pen labang so towar ke petang ye phan same dr mumin la pen kadok we la dak doan phan same akiro pi lo la pen ki patang thek ye phan an hello ne di ke chuning ri lam thek en la ke nilirong adak apardehri burarong pierong nilimen kang burarong pi la thekades tame rong asar si klembom la Ingnam rai komasai khetum kidun de det penajok ingnam a ingnar a hir ingtang rak pen hem kateng kengkang Lakhain Koraponi Lip constituency ke parlo chukela wo phong teron arong along Tuesday ajo theang podokdok porphai baji isira minute inkoira trok adap alom habit a ingnar hem tong lapsi hemarlo kedo ason anta phalangno tekang laplo Lapuson kisung ke pho apor hut ingnam rai komasai khetum kelang kachari dun pen kerai komdu nangchi akenang sot seta lapuson apor hut ingnam rai komasai khetum chelang dun de pin ke manghu thu mimi alamlo Labangso kisung ke phowe katumamen laki Mr. Paul Rongphar lapen Karlitang le Jona Singh Rongphar latum Donia Hemsi habit a ingar monit kedo ahem phalangnu tekang laplo Alang litum nangke thandu na tengke non anchot kalilo aning kanwang seta lasonlo seta non pu anta Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department pen thangnat akirap avi lapen kisung ke phopu lamarek risi nilitum ningduklo Lapen ke ingnam rai komasai khyatuma phanta theklong le adihutinta lasi lason pulote koson lo mapusi kisung ke phowe katum pherang ke athengno ningduk nang chupaklang don Chukia Lapen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel The way habit nam piainar wana por hosinang lehem tengkheng lo The way baji Chris rachiti ma porsi ar mehni na tengkheng ke ba hem bostu ko pipi lo pen hok dun la non ke thek long on hen lo sok la pen paleng arna la ka tu ko ang ton pon lo pheng nu la bari pe ni la hai ke common lo no ne phong si la habit nam pi ainar nang tengkheng ma te apong ta do lo aning kan wang ta batai hini batai ke thom batai please so se bang bo te tang te la forest pen pini akirap do ma te pini protection ai sap son do ma aprang prang ke do tanon ning kan photrok bang ke thek long le rong sipan arjitame ladak apong habit anam pi ainar nang tengkheng lo forest pen thang protection ave akira ve forest tum phanang le ko pi lo ki puji la ba chok che da po pine ke pi nang ya son an pi na po luk son non da de lo batai ta la pulo do ni ko te he mata halata sakpurun ta insect elo chuneng sita muthe he ma lo ki bi morna pitong the pota chopi elo rong sia sar pi matum si pangrum pi la pulo chuneng ta ko pineng ta non ta morona pi pelang sakon ta lo ko la dakta aki bi hem ta lo la pulo asi julum ong cholong nar ma ke pati nang po pine son ba vi nang po ina ro ke thema muni si ke thema la so lambang do la ta ang ka to veta alak ta la non li o sa to me ta la ni li so pi bang ta ne lo ha prayer center si do ke so ti vo ma thi ga ja da ve ang ke po hem ta ve pin lo la si na li to ma hen pen ko pine ke rap do nang po la ke dak pen la so ro me ni pila la so rong ke bo phong te ron ro da rong pen fresh camp kan hil do la ti bo hello kilometer ni si do te do po je to weng na tengkheng bo ma hu fresh tum han thek lo ma fresh tum wa ma la vang ve
long le Baji crazy ra chi tim lo da ko wang me jang long pin lo rong si ta forest no men aphan pa phan the long le bo thek long le me ke thor lok sok pu na me an ta thor lap lo to so la er chak lo chot ma man de dai tang kheng hu da wang we ma tai te na thek long le wang we na le men ge che te ron pi Dolamara long Congress atuma mithang asai hemalong BLA training kapadupo. Sonsi Dua Barguri Lakhain Kora Trok constituency ke parlo Dolamara long pini Congress asong pen mithang asai hemalong BLA training padupon. Bang swalong Dua Barguri constituency APS 10 pen sitami chitong dun si training chipi ponlo. Lapen bang so kachingwai ponalong kachingwai pon ke non MP kilik ahut methang Congress amune daphan ko sonsi vote ke jog hut chepang theknang jima lapen chela khadun thek jima pusi training chipi ponlo lapen bangso amailong man peng pen kachetong dut lake XEM ratan ingti chetong dun pen bangso amailong mesen hikha pitekanglo lapen pherang ke abitungatum karjuduna hut hemprek aparman Congress kachari hut ko unclaim pontang lo mapu karjo hut XEM Ratan Ingtipen Pherang ke athengno ke than ke Congress Arachari Asong pen ke Sarkar pen Chingki chethan ponlo setame ki chunje hut Congress Rachari Asong bang men amatsi Karbi Anglong along ke Congress a party ke Krebbup amat chun un edadlo lasi non MP kilega hu jongsi ke hailote articles 244A la pen hemprek apharmana bang ke pachun pon poputa than pachini pon lapen ke chunwek poputa ningje Tangte Pherang ke thengno kaning jelam angton pen arjuponik sinang. Dua Barguri pen Edverson Crew report Karbi Anglong News Channel. Like tum ऐसे पार्टी है दी नेशनल पार्टी like vote के जॉब है दी कुछ सोन मापू भाई के चिठान लो के चिमुम लो ला पेन प्रांग ला BLA तुम वो यादा ट्रेनिंग लो लगे vote level एजेंट तुम है ला तुम wrong group jitu prang arta jitu jum he tum stamen on arta ko anle loma bud ki jog ya arta le kang loma la pe amen do dun le ma la pe ki sar tum phanon hem long dam pe bud ki pa jog yi lai putak an dam me ki than ki mum lo la tian mo bud ki jog yi atari ka por ho ki jog ki dun long yi phat bai ka do we awar sai ko son se mo ki klem pon ji mal hailam si Jerok to kamai ke dolo BLA to training lo ate sar isilam non la MP election ngang lepo la sila bangso prang ke damtang ko ano ne sarkar tame chari elos tame Karbi Anglong ora phan ke pinyar ni tame hem prekalam butha ka bangke ke claim pi bang avede ase non nangli tum congress rachari asong mena tum bang ko pilo non nang la ratum phan kladak pe non nang ke li phan bang nam tum ma thaji ke la so lam bang ke rada tum hedi kladak pen chini nai Pini North East along ka do kawe a state andame hemprek gitu ki pi Arunachal puna Mizoram puna Nagaland puna Lasam puna Meghalaya puna ka do kawe state an bhandame ki pi ke Congress tum ji pi la pe non jitu ni tum 6 schedule bhari ki enjoy bo ala so ki enjoy bon ta Congress tum a 3 si ki pi lo lata How Samson singing kia tu bahai tum cepat duk si. Lapen non lang dam lo plote MOS 1, MOS 2, lapen SDC tum ben MOU ko cetok antame power ki pi antame Congress tum. Power ki pa ve lapen ke voye tum mangke la ki BJP non ke do bom tum hedi la tum si voy bom. La tum abangke 6 schedule jitu integrity ko son si ki bosai ni ma pula phan kali. La tum bangket tangkap poisa long nang ji pen loksi long le phelang stame kela ho nang li tum lang border Meghalaya border puna Nagaland border puna tangkap pen si cholar lo la pen non jitu ladak APDCL puna solar phan alam stame lata tangkap pen si cholar lo la pen ONGC tum phan udhon suri na long le pi alam stame la tum ke tangkap poisa si cholar ta Congress tum bang ke kipilo la pen ja ta ja Congress tame mu pe nang than lo SDC MOU tame Congress ni chitok
MOS 1 tame Congress din usi chitak lo la MOS 2 putame Congress din usi ken elep tum phan song tum phan kangsam din ato nong bang nang pop tame Congress tu la non tame PG pipe KMG tem krista medi Congress pe bhere pakto la se lang tu bang ke jitu aprang Rajnath Singh lai tum bang lo Amit Shah tum bang lo je hem prekalam ninge tikang lo PG punon ge ningkan tu tam da melos tame thanga lama ve urta non bang ke alam da ninge he chudhum da Narendra Modi gira hota even hala Horen Singh BMP na Tuliram Rong hang ta ang hopen hedi hem prekalam ninge hai ta jitu Congress atum bang ke Rahul Gandhi tame chudhu MLA election tame kladak pen pulo je jong si Congress tum power bang lo plote hahon long lo plote je 244 e bang ke kelang pon pasik po la si ko puson si ki pi meji ma ki pinoji tame lang pon po pangchim klui pen si lang po pusi already ninge tang la si momo tame lang ji lang le tame PGP pe tame Congress tum kya hona hot kupiloma mani SDC to MOU che tok po mani MOS che tok po la son se RG na pa ding dun bom dete hal hai po si abar sai bang tame ki tem ji hut tem nong le nang divide dete la halo la si Congress men si chunji si tame modi si chun po belek pen kali Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi